Os ych chi mewn caffi ac yn prynu diod I fynd mas, cewch chi ddim cwpan plastig ragor yn hytrach un o'r rhain. Na, does dim plastig yn y cwpan. Yma mae wedi wneud o ddeunyddiau naturiol sy'n lot yn well i'r amgylchedd. Erbyn hyn, mae Cymru wedi gwahardd plastig untro sy'n golygu bod hi nawr yn erbyn y gyfraith I werthu bwyd neu diod mewn plastig sy'n dim ond yn cael ei ddefnyddio unwaith. Pethau fel gwellt neu straws mae'r ein yn iawn achos bod nhw'n bapur. Y nod yw gwella'r amgylchedd gan leihau llygredd plastig sy'n newidio ein bywyd gwyllt. Mae newid positif I nifer, ond mae rai busnesau yn cwyno bod rhain lot yn fwy drud na plastig. Mae'r gost dipyn fwy drud. Dwi'n meddwl bod o'n hen bryd iddo fo ddigwydd. Da ni ar ei holi. Mae dylse bod hyn wedi digwydd blynyddoedd yn ôl. A gallai cwmnïau wneud unrhyw beth I helpu chi? Wel, ar y funud, da ni'n prynu cwpanau fel hyn. A maen nhw'n dod mewn sleeve plastig. Sy'n gwbl fi angen, really. Byddai ti'n gallu rapio hwnna mewn papur neu wbeth. So dwi'n teimlo bod hynna'n ddefnydd fi angen arno fo, really. Felly, wrth I busnesau ddod I arfer a'r newid, y gobaith yw y bydd lot llai o blastig yma yng Nghymru.